Saludos, ami ta Rene Martina ku 40 aña di eksperensia. Awor aki tur djaluna den Un Sita ku Bo Salú kaminda mi lo bai splika bo kiko ta kome i bebe loke ta bo salú, kiko bo mes por hasi pa kuida bo salú pa evitá malesa. Pasobra kere mi, despues di 40 aña nos tur ta haña nos ku e ta yega bin bati na bo porta. Anto bo mester sa kon kuida bo mes. Tur djaluna mitá di ocho riba Pika Pika TV. Shonador, bonochi, bonochi, bonochi pa Antillas, bon tardi, bon tardi, welkom un bia mas awe nochi ku nos programa Un Sita pa Bo Salú huntu ku Dòkter Rene Martina. Awe nos ta un ora mas lat Dikon? Pasobra bo mes sa nos a anunsiá fe siman pasá ku e orario di mitad di ocho Rene ta onderweg na aeropuerto di Aruba pa Kòrsou, anto e pober a kore kore yega ku avion asina aki, pasobra ya e tin su privé jet ainda. Awel, e tin ku bai ku loke por, loke e tin, e por afòrt awor aki, dus manera e pober a yega kas, awel a te aki lenga afó, nos no ta kans'é mashá, pero e energia ta ei ainda pa duna un programa tremendo manera nos semper a kustumbrá. Laga nos kuminsá ku René, introdusié, laga e bini. René, bonochi, welkom un bia mas den Pika Pika. Danki, danki. Un placer pa semper ta bek, aunke ku tin ora bo ta kansa mi si. Dus pafó di ora di Pika Pika tambe. Pero ta un placer pa e, e kontribuí na loke hende mester sa ta ku bo kurpa ta duna sierto señal promé ku bo haña keho. Anto e idea ta ta pa bo kuminsá rekonosé nan pa sombra wak. Normalmente nos tin yen problema, pero ora nos bira malu, ta un problema so nos tin, nos salud. Anto Alright. nada no ta konta mas. Anto kon fastioso ta ku nos no ta realisá esei, ku nos no ta handel ernaar, nos no ta hasi lo nesesario pa mantené e salud. Nos ta stens ku am. Ora algo pasa, bo ta kore bai eerste hulp, bo ta kore bai unda bo ta haña ayudo einan. Hopi bia nan tin problema pa diagnostiká lokual ku ta pasando, pasobra ora bo haña kurpo humano ta hopi kompliká i tin e kos ta pasa i tin e kos ku nos no sa mes ainda kiko nan ta. René, promé ku bo sigui René, Nair bonochi, Nair ta bisa bonochi, anto e ta bisa e ta manda hopi brasa pa René, ke me baña ye energia. Keda ku bo bril bisti René, pasobra mi ke men di bo tin ku risibí loke nan ta manda, si no. Bo a bisti e bril pasobra bo ta mira e smile den mi kara mihó e ora ei. Awel si. Dus ke me bañando hopi energia. Kom goed. Sí. Anyway, un saludo pa tur hende y Sí. manera mi ta bisa ora ei, ta bon pa nos sa y siña con nos curpa ta reacciona den cierto instancia pasobra ora bo no sa palo cu hala cu bo. Correcto. Esei ta barat. Kico cu palo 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 cu bo? No, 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 palo no palo cu mi no. Mi ta bai cune. Anyway, sí. Dus awe nos a kere papia riba e igra, dor ke igra ta un un organo hopi krusial i hopi efektivo den den nos kurpa i sin igra bo no por biba. Pasobra e igra tin nan ta bisa tin ora mas ku 5000 funshon ke ta praktiká, ke ta hasi ku nos no ta ni konsiente di dje. Etcetera. Son tur kos ta sosodé den e kurpa silensiosamente. Bo no sa ku algo ta bai bon òf algo ta bai malu. Bo a bisa algo ora algo ta bai malu, so bo ta kuminsá sinti sierto kos. Pero mientras tanto ku tur kos ta bai bon òf basta bon mes, bo no ta sinti nada. Oke, e igra nos tin ku mira manera un refineria. E ta. hasi hopi proseso. E ta tur kos ku ta drenta, òf bisa e olio krudo ta drenta, anto e igra ta bai rafiná e bai e produkto final. Dus ke men loke ta drenta na kuminda òf otro kosnan etsetera, e kurpa ta bai produsí, e ta bai zòrg pa e vitamina i mineralnan wòrdu apsorbá debidamente i no esei solamente pero wòrdu wardá tambe debidamente. Pasobra den e igra Tur e vitamina i mineralnan ta wòrdu wardá, heru ta wòrdu wardá den e igra. Dus ke men ku por djis bula un ratu. Pasobra ora hende tin por ehempel sanger diki, ta un kos ku bo ta tende regularmente hende tin sanger diki, nos ta bisa si ta algu hereditario, pero e tin di haber ku un problema ku e igra. Awor te ainda nos no sa pasikiko of kon kon e kos di otro, pero ta asina ku den naturalesa, den agrikultura, nan ta bisa de lever bewaart het bloed. Akinan nos ta mira un plachi mas o menos ku ta un simbolisá un igra i bo ta mira algun kehonan ku por desaroyá dor di e igra. E igra ta pisa mas o menos un kilo i mei, anderhalve kilo, dus ta e órgano mas grandi i mas pisá ku nos tin i ta Úniko órgano ainda ku nos a keda kuné di tempu nos ta reptiliano, ku nan bisa igra bo ta kòrta un pida afó e ta bolbe krese bèk. Ok. Dus ta manera un rabi lagadishi ku bo kòrt'é kibr'é e ta bolbe krese bèk, nos igra tin e mesun funshon ei ku si bo kòrt'é òf bo pèrdè mitad di e igra e otro mitad ta krese bèk. Dus e igra tin e kapasidat pa regenerá. I henter e kurpa tin e sierto e kapasidat di sierto kaminda ku nos no ta mira, pero e igra ta esun mas klaro ku ta e banda ku ta regenerá, ku ta bolbe krese bèk. Entonces e igra ta un ròl masha importante riba e parti digestivo, e parti di digestion. Entonces e igra ta influensiá tur e proseso di digestion di tur lokal ku nos ta kome. Pa duna un ehemplo, e igra ta produsí e gal. E gal ta wòrdu wardá den e galblaas. Pero e igra ta produsí e gal, e ta wòrdu wardá den e galblaas te ora yega e momento ku bo tin mester di dje. Anto e momento ku bo tin mester di dje ta e momento ku bo ta kome sierto kuminda ku ora e kuminda ta sali for di e stoma pa bai den e tripa, e konekshon ku bo tin einan di e galblaas ku e tripa, e gal ta pasa bai den e tripa e ora ei. I e gal ta spesial, esensial pa e digestion di vet. Ke men ora un hende bisa bo nan ta sinti zuur di stoma of nan ta sinti e kos ta bin ariba ora nan kome sierto vet nan tin e e reflux ku bo ta sinti e zuur ta bin ariba bo ta sinti ora bo bira kome ku vet bo ta haña nausea etcetera hopi hende ta kore kere ku ta e stoma i ta bai usa algu pa e stoma. Nos tin ku komprendé ku e kurpa humano ta un ekipo e ta. Tur e órganonan ta traha huntu. Dus bo ta haña ku den e sistema digestivo, e igra, e galblaas, e tripa i e stoma ta un ekipo nan ta. Sí, danki. Atrobe tin un kos ta kishikí un kaminda ei. Ora garganta ta kishikí ta kon bin. Reino bonochi, esei si ta igra. Ora ora garganta ta kishikí. Bai mi por ta hasi. Sí, e kurpa ta un ekipo, e ta un team. Pasobra e sistema digestivo ta un ekipo e ta. Ok, dus si por ehemplo e galblaas no ta pasa e vet pa bai e stoma, e tin un blokeo einan of tin loke sea, dus kiko ta pasa? E sto e ekipo ta bai realisá, hepa, e galblaas no ta su trabou, e stoma ta e pensa ku ta parti ku ta bin promé ku e galblaas, so e ta manera un lopende band, osea laga mi bai yuda mi ekipo, laga mi bai yuda mi teamgenoot, anto laga mi bai produsí mas asides pa wak si asina mi por yud'é. Dus bo ta mira un dado momento ku e stoma ta bira mas ácido, bo ta sinti kimamentu di stoma, ya nan ta na bo un remedio pa e stoma, pero no necesariamente ta e stoma. E por ta simplemente e igra i e galblaas. Ok. Ban bisa un dado momento bo tin piedra na galblaas, bo tin inflamacion na galblaas, nan ta saca e galblaas. Ok? Dus loke ta pasa ora e ba saca e galblaas, si bo por biba sin galblaas, pero solamente e igra cu ta produci e gal cu ta wordo warda den e galblaas, mayoria be bo tin cu pensa cu ta hepa e problema no ta e galblaas, e problema ta e igra. Pero awor manera mi a bisa e igra ta e unico organo ku bo kòrta pida for ta krese bèk. Nan a hasi sierto análisisnan den den i tèst sierto in vitro, dus ku nan a tèst e sèlanan etsetera. Un igra humano ta bai doshen aña. Serio? Sí. Nan a mi deskubrí ku un igra humano por bai wanta doshen aña den funshon. Pero nos no ta biba doshen aña. No. Ok, dus pero ki esei ke men? Esei ke men ku e igra bou di tur sirkunstansia ta keda òf ta purba keda hasi su trabou. Dus na un dado momento bo ta haña sierto problema, sierto kaminda, ku nos no ta pensa mesora ku ta e asosiá nan ku e igra. Mi ta bolbe bai bèk na e stoma, bo ta haña e igra no ta hasi su trabou, Bo ta haña e galblaas ta pega, pasobra e igra ta produsí e gal wòrdu den e galblaas, anto e stoma ku ke bai yuda ta bai kuminsá desaroyá mas aktividat. Anto bo ta haña dos problema ku e stoma. Un otro kos ku por pasa ta dor ku e e galblaas no ta hasi su trabou, e gal ku ta nesesario pa e digestion di sierto vètnan òf di vèt en general no ta sosodé, Debidamente na bo taña ku e baimentu af ta bira breierig. Ya, ki ta breierig? Kon manera un un papa. Sí, semi moli, sí. Sí, un papa, etcetera. Dus, ku bo af ta asina e ta na bo un indikashon ku hepa bo tin ku buska e problema den igra ku galblaas. Pero aki nos ta pensa, ah no, ta bo tripa. Bo taña kos p'e tripa. Bo ta haña kos p'e stoma. Pero e igra i e galblaas ta keda skondí i vooral e igra ta keda skondí. E galblaas si na un dado momento e no ta soportá mas i bo ta haña ku un hende ta desaroyá sierto problema na e galblaas. Bo ta mira dus ku e af ta na bo un indikashon kaba kiko ta pasando. Oke, bo ta haña tin hendenan af ta bira keutels. Un af ku ta manera pida pida. Korekto. Keutels pida pida asina. Tambe ta un indikashon. Kabritu bo ke men. Exactamente, esei manera di cabrito, si. Ora e bira manera di cabrito asina pida pida keutels etcetera, bo sa tambe cu ta e igra y e galblaas ta e problema. Ora e a bira di manera di galiña, ke ta sali waterig asina ako, tambe ta un problema. Ora e bira manera di baca, Tambe ta un problema. Dus abo si pon sa con e af di baca ni di galiña ta bo tin un problema. No, awe mi ora nos bisa di meu. E meunan na Hulanda ku ta pa para den pala ei, kaka enter bo auto pa abo. Manera ta biba ku diaree. Men, e manera meunan, laga nos bisa e bestianan di Hulanda. Sí, ok. Pasobra eigenlijk ta asina ku ora si e sistema digestivo ta funciona bon, e af ta sali di tal forma ku Eigenlijk bo no tin mester pa beri wc. Pone pero door ku e ta sali asina dus plakkerig of kiko etcetera nos tin mester pa beri wc etcetera pero e tur e kosnan ta un indikashon di e igra i e galblaas den e sistema digestivo. Te asta ora bo tin serai kurba ku tambe ta un problema tin ora ku e igra i e galblaas i e dunne darm no ta produsi nan enzimanan nesesario bo ta haña te tripa ta sera. Sí. I ta sosodé, nan ta na bo zemelen, nan ta manda bo bebe awa, nan ta manda bo e konan ku ku ta metamucil, e tipo di konan ei ku ta yuda ku ta ser'é mas tin ora. Pasobra e problema ta ku e igra i e galblaas no ta haci nan trabou, anto bo paña e problema ku e sistema digestivo, bo paña problema ku baimentu af, bo paña problema ku zuur di stoma, kimamentu di stoma, respomentu, gas ku ta bin ariba, etcetera. Dus esei ta simplemente e parti digestivo so. Pasobra e igra ta un ròl tambe den e parti hormonal. Sí, e parti hormonal. Dus e igra ta esun ku ta zòrg pa e eiwit, spijsvertering, pa e digestion di proteina. Anto e proteinanan hopi bia ta pro-hormonen, dus ta un substansia ku e kurpa tin mester pa e por traha, produsí sierto hormon. E igra tin ku digerí e proteina ku nos ta kome i kombertí. E kuminda ei den e eiwitnan. Entonces si bo tin un problema ku eiwit ku bo kurpa no ta produsí eiwit tampoco, bo ta mira eiwit den bo urina, dus proteina den e urina, den urina ta skuma etcetera. Ah si, ta un problema bo tin ku blas. No mi shownan, asina ku bo ta haña eiwit den e urina, bo tin ku pensa ta e igra no ta enkargá pa e digestion di e eiwitnan. I kiko ta pasa ora si e eiwitnan sali den urina? Lo bo tin un problema hormonal ku ta manifestando òf ka manifestá kaba i tin ora la manifestá ku bo no sa mes kesei ta pasando. Pasobra aparte di ku e eiwitnan ta nesesario pa e produkshon di e hormonasnan, bo tin tambe e parti ku e igra ta kombertí sierto hormon den sierto prohormon den un hormon ku e kurpa tin mester. Un voorbeeld masha simplo, simpel. Sí. Tiroides, schildklier. E igra ta esun ku ta responsabel pa e T4, ku ta un schildklierhormon, ku ta un prohormon, e T4 no ta hasi nada. E igra ta responsabel pa kombertiele den T3. T3 ta e actieve schildklierhormoon, e hormoon ku nos mester pa e kurpa por reakshoná, pa bo metabolismo por traha, etcetera. Dus, shownan, si bo tin un problema ku igra, bo por haña un problema ku bo schildklier. Nan ta bai tèst e schildklier, bo ta haña remedi pa e schildklier, bo no ta haña remedi pa e igra. Tur hende ta lubidá ku te igra ta produsí 80% di e T3, e actieve schildklierhormoon, ku kisas no a ni wòrdu getèst, pues bo ta haña bo ta usa un remedi pa bo tiroide pa rest di bo bida pasobra no a komprondé òf no a buska e kaminda adekuá. Anto asina e hende ta haña problema ku sierto hormonasnan. I oko ta ku hopi bia ban bisa Un hende muhé drenta menopausa, e parti hormonal ta e hende hòmber tambe. Sierto kos ta manifestá ku nos ta benta hopi bia riba hormona, pero e igra tambe ta involukrá den e proseso ei. Anto hopi bia p'esei e kos ta bira ku unda ke bo kuminsá usa remedi, bo ta heba ta keda usa remedi pa resti bo bida. Un otro kos, kolesteròl. E igra, manera nos a komprondé, ta involve, ta involukrá den e aspekto di e digestion di vètè, etcetera. Entonces, si bo kolesteròl sali haltu, no ta loke bo ta kome nesesariamente un problema, no ta e vèt ku bo ta kome nesesariamente, pero ta e igra tin un problema i e schildklier tambe, dus ku e T3 ku ta relashoná ku e igra, ta pone ku bo kolesteròl ta sali haltu. Awor, si nos djis realisá ku remedi pa kolesteròl ta e remedi mas produsí i ku ta wòrdu mas preskribí na mundu entero. Pero te ainda nos ta keda bisa, ah no, kolesteròl ta bo kuminda, ta kiko, etsetera. Nos no ta bai buska wak ku ta e igra, nos no ta bai buska wak ku ta e schildklier ku tin ku aktivá e metabolismo. Nos no ta wak nada dje kosnan, nos ta buska wak ku ta e sistema hormonal, pasobra e kolesteròl e kurpa ta produsí ora ku e kurpa tin Defisiensia, falta di sierto hormonas, pasobra e kurpo mester di e kolesteròl pa e produsí sierto hormonas. Entonces bo ta bebe statina te bira blou, te bira gel, òf no ta rood wit blou no? Sí, sí. Rood wit blou. Bo ta bira rood wit blou, bo ta keda, wak e kon fastioso ta. Bo ta sali ku tur bo konfiansa ora bo bai un médiko òf loke sea, bo ta sali ku tur bo konfiansa pasobra bo ta bai pasobra bo ta en buska di ayudo. Korekto. Anto si sosodé ku e hende ku bo bai saka dje mes no ta al kaso di e kambionan ku kontinuamente ta bin kambio den e deskubrimentunan ku nos ta hasi pa e kurpo humano, si e no ta al kaso e ta keda preskribí sierto remedi bai ke tu bai. Wak, tin tantu estudio ku a demostrá, ku a pone un asosiashon, por ehemplo, entre statinas, des remedi kolesteròl, i Alzheimer. Tin e ta prueba, pero ya, bo, ki bo ke hasi? Bo a tende, nan a eduká bo ku bo kolesteròl si e ta haltu, bo ta haña atake di kurason, bo ta muri, etsetera. Dus bo tin miedu ku konfiansa bo ta keda usa bo remedi kolesteròl. Right. Niks aan de hand. Pasobra ta esei, bo a siña ta esei bo ta kere. Dame un otro ehèmpel. Por ehèmpel, un hende ta haña un atake di kurason. Awor den acupunctura nan ta bisa de lever. beschermt het hart. E lever ta e general, pasobra den e sierto siklos di energia bo ta haña e igra, anto despues ta bin e kurason. Dus si e igra no ta hasi su trabou, e no ta eliminá vèt debidamente, etcetera, bo ta haña afzetting den e adernan, anto daarmee bo por haña bo ku un problema di atake di kurason, por ehempel. Dus, atrobe, kiko nos ta kore bai hasi? Nos ta bai kore fiha riba e kurason. Bo ta haña un beta blocker, un remedi pa regulá e batimento di kurason. Awor, toevallig, e beta blocker ei, e remedi pa regulá e batimento di kurason, ta konosí sa ku e ta un remedi ku tambe ta baha e efekto di bo schildklier. E ta baha e schildklier su werking. Dus ya, oké, wat doen we? Si ku usa bo remedi numa hasta rood, wit, blauw, si tur a yega na blauw. Dus bo kuma nesei te konan ku mi ta wak, mi ta komand'é ku hende no ta hasi kos tan malu, ku bo ta buska ayudo etcetera, pero awendia e kos a bira asina kompliká, e kambionan ta asina tantu al kaso ku Casi nos no por hou nan bij, etc. Si bo mes wak mi mes bo a bisa continuamente estudiando, lesando, onderzoeknan, etc. Pa bo keda al caso, pasobra bo tin e responsabilidad ora un persona bin cerca bo, bo por conseh'é lo mas miho posibel. Dus einan nos ta mira kico e igra ta haci dus riba e sistema digestivo, kico e igra ta haci pa e sistema hormonal, anto ainda nos tin e parti tambe cu e igra ta influencia glucose, bloedsuiker. E glucose e suku ku bo ku bo kurpa ta produsí dus ora bo kome sierto kos ta wòrdu kombertí den glucose, dus bloedsuiker. E bloedsuiker tin ku wòrdu wardá un kaminda pa ora ku e ta nesesario pa bo tin mester dje. Awor unda esei ta sosodé? Igra. Eksaktamente. Dus si tin un problema ku e igra na un dado momento bo ta haña ku e bloedsuiker, e glucose, por bai fluktua. Dus bo por haña dor di sierto motibu bo por haña direpente un drop den bo blood sugar, den bo glucose, den bo bloedsuiker, den e suku den e sanger, ku un dado momento bo por haña manera un blackout. Djis un momento asina, despues ta pasa. Tin hende ta kai, despues ta pasa. Awor ora bo bai, nan ta bai check bo suku. Bo ta sali, no, e suku ta bon. Bo nan check preshon, no, preshon ta bon. Ai, ai, anto asina bo ta keda bira, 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 i mayoria bia, ora bon ta 40 aña mi ta wak e test di sanger ku hende a hasi, kasi no a wòrdu getest riba e igra. Ora e pasobra bo haña. Tin ora nan ta nan ta manda bo bes si test di igra, pero nan ta bisa bo tur kos ta bon. Tur kos ta bon. Anto e síntomanan ku bo ta bisa ei, ta nèt p'esei pa bai test di igra. E kos fastioso ta ku nos tin algun kos ku nos ta test, anto si eseinan sali bon, no ta wak mas aleu. I esun ku nan ta test ta e leverenzime ku ta asat i alat, i e dosnan sali bon òf nan sali dentro di e margen minimal i maksimal, nan sali den e margen, e den e ta bon. Nan ta wak ni ku e ta serka di e minimo òf serka di e máksimo, esei ta bon. Pero awor tin mas kos ku bo por tèst pa e igra. Pasobra bo tin, por ehempel, un kos ku nos ta lubidá di tèst tin ora, e gamma GT, ku ta un enzim ku en bèrdat si bo usa alkohòl e ta sali haltu. Dus ora bo bisa un dòkter, por ehempel, ku bo no ta usa alkohòl, ku bo no ta bebedó, e gamma GT sali haltu, bo tin chèns ku e no ta keré. Pasobra e gamma GT nos a siña ta un indikashon ora ku e hende a usa alkohòl i asta dilanti hues nan ta manda kontrol'é pasobra si bo a wòrdu kontrolá un bia ku bo uso di alkohòl tabata haltu bo ta stür nan ta keda kontrolá e gamma GT. Awor e gamma GT ta un parti ku por subi dor di suku tambe pero ta subi tambe dus dor di otro problema den e igra. Kòrda bon. Ora mi a kuminsá, mi a bisa ku e refineria ku ta Eagle tin kasi di 5000 funshon ke ta hasi. Por ta dje 5000 i por ta nos sa doshen te treshen ke ta hasi. E sobranan nos no sa. Ainda. Ainda, korekto. Anto gaandeweg, segun tempu ta bai, te kosnan ta wòrdu deskubrí i meskos ku remedi, segun tempu ta bai, e side effectnan, bijwerking ta bin mas na kla i ta asina ku den e en general dòkternan mester raportá e side effectnan pa e hende e. Kon ta bisa e RIVM sa kiko ta pasando etcetera pasobra ora un remedi sali riba merkado e no a kaba di wòrdu getèst kontinuamente. Por manera i nos no sa kon un kos a wòrdu getèst. Ban bisa pa tèst riba ban bisa kuarenta hende mes pa durante ban bisa dos aña. Nos no sa por ehempel ki efekto tin aki dies aña. Nos no sa ki efekto tin aki binti aña i tin bou di nos tin hende ku ta usando sierto remedi pa mas ku binti aña kaba ku tur nan konfiansa keriendo ku nan ta hasiendo bon. Dado momento bo ta desaroyá sierto side effect, un dòkter por bai wak den e efektonan e side effectnan preskribí, no, e ta kòm for di den. Enton hasta la vista, si gusta por remedi numa te dia bo yega e rood wit blauw, e blauw. Sí, bo yega den e onderste regionen pasobra wak, una bes mas, nada no ta sosode pa malu, pero un kos ku ta mi ta haña masha fastioso ku den en general hendenan, dòkternan tambe ta hende etcetera, no ta usa nan common sense tin ora. Bo no ta usa bo common sense, bo no ta sinta dedusí pasobra bo no por simplemente wak un tèst i ta e loke einan ta konta. Bo tin ku wak tambe e hende ku tin bo dilanti. Pasobra e hende ta den un parti movible esei. Por ehempel, manera mi a bisa, e suku e por dròp den un instante asina aki, despues bo a mi dia ta bon. Bo ta haña vooral ora nos bira mas grandi, ku e kosnan por sosodé, bo ta kana sin ke komo ta kita dal abou. Mi sa di tin hende ku ta usando sierto remedi i espesialmente mi tin wak ta keda kasonan individual, pero fe di ora ku un hende a kuminsá sierto remedi el a pèrdè e kordinashon di su movishonnan. Na mi sa di sierto hende grandi ku tambe nan ta kuminsá ta struikel, mi sa ai si ta hende grandi bo ta. No, pasobra e remedi ei, mi menshoné tampoko pasobra hendenan no haña pániko, pero ta pone ku bo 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 gang e ta aktivá bo stroba brua bo zenuwstelselnan i bo kordinashon ta bira ménos. Awo, si un hende no tin e common sense bo ripara epa ta fe dia mi a cuminsa usa tal remedi, despues te mi a cuminsa ripara cierto cos. Awo ta pesey tur ora mi ta bisa mi tin cuarenta aña di experiencia bayendo te mas caba y bo ta mira na mi cara entre tanto. Pasobra den e añosnan ey mi conoce hende cu mi a mira dies aña pasa. A kuminsá usa sierto remedi i fe dje dia nan a kuminsá desaroyá ku nan kurpa, nan múskulonan ta bira mas rígido. Korekto. Stijfheid. Sí, sí. E remedi preshon ta algu bo tin usa pa resti bo bida. Mi sa geen hond di na kraait òf ta geen haan, mi sa ta kua mas, pero Bo ta haña bo ta sierto kon ta desaroyá, anto e no ta, nos no ta paga tino riba nan, pa komprendé mi bon, mi ta bisa bo tin preshon altu, bo tin kusa por remedinan etcetera, no bai kore eksperimentá riba bo mes, bo sa leu ku mai stòp etcetera si sierto kos, pero tin sierto kos ta pasando den e kurpa, e kurpa ta na bo indikashon for di trempan i 5000 tarea ke igra tin, dus fe kuminsamentu tin un dje tareanan ku por ta faya, Un dado momento ta depende di bo common sense pa bo bai wak. Nan un otro ehemplo. E afbraak di e cierto producto cu e curpa no por usa, tambe ta sosode den e igra. Bo ta haña cierto quimico cu cosnan ta drenta, e curpa ta registra den e igra, hey, tal cos mi no por usa, dus e ta break nan af pa elimina nan, pa saca nan for di e sistema. Right. Awor, tin ora por sosodé, tin ora, sierto sirkunstansia, ku e kurpa, e igra, ta break af rode bloedcellen, ku ta e sèlnan ku ta forma e sanger, ku ta forma e struktura di e sanger. Ban bisa ora bo ta mira ta Bon, sierto kos, mi sey tin sickle cell, tin thalassemia, sierto kehonan, ku nos no ta konsiente ku ora e te kuminsá sosodé, pasobra e sistema inmunológiko a bai atras, ku tambe e bloedcellen ta wòrdu afgebroken, e rode bloedcellen ta wòrdu afgebroken. Ya, tin un kos nan yama hemochromatosis, por duna un nòmber kompliká, pero e ta eksistí, pero e tin di haber ku e igra. Asina e tin ku nan ta keda bai. Dus e suku Glucose, bloedsuiker, ta un kos tambe bo ta mira ku segun nos ta bira mas grandi i vooral bo ta mira atrobe bo mira hende sierto sierto años mi ta mira mi sa di eksperensia bo mira diferente pashènt ku un dado momento ta yega un sierto edat nan suku ta bai bum sky high. Preshon ta hasi boom, ta bai sky high. Kiko a kambia? Nada ku nos no sa a kambia. Dus kiko nos ta bisa bo? Sigui usa bo remedinan, anto asta nos ta oumentá e uso di remedi. Anto mi a mira pasobra kon 40 aña ta basta aña, bo ta mira hepa nan yega sierto edat, despues nan te e kon e ta kuminsá, despues nan yega sierto edat atrobe, anto bo ta mira tap e suku ta bole baha, preshon ta bole baha. Dus algo ta sosodiendo ku ta pone ku ndalamente e ta subi. Awor un kos ku nos sa ku ta sosodé ku ta pone ku pa subi, kiko ta kambia ku edat? E sistema hormonal ta kambia. E hormon ta bai hasi un otro kos diferente ku nan mester hasi tin ora, anto esei ta pone ku bo ta haña sierto reakshon. Anto si nos no tèst nan, nos no por sa. Pa duna un ehemplo, un bia mas riba esaki, atrobe bai bèk riba e schildklier, pasobra esei ta un esun ku a hasi mas onderzoek pa e banda ei loke ta e hormonanan. A deskubrí ku tin un hormon ku ta reverse T3. Dus reverse, omgekeerde T3. Ora bon, e kurpa humano ta kreá pa sobrebibí. Bou di tur sirkunstansia e kurpa humano ke sobrebibí. Dus si e kurpa tin mester di algu, e ta bai busk'é un kaminda. Si e tin mester di kalki, e ta bai busk'é un kaminda. Si e tin mester di sierto proteina, e ta bai busk'é un kaminda. I asta por sosodé ku e no ta hañ'el, e ta bai traha un imitashon pasobra e tin mester dje. Anto e T3, ku ta un sierto hormon ku tur E triones di sèlanan ku nos tin den nos kurpa ei mester dje pa nan por hasi sierto funshon. Ke men, kiko ta pasa awor si e no ta produsí e T3 adekuadamente? E kurpa ta e purba traele, dus dor di e bijnieren etsetera, ta un órgano ku ta reserva pa e hormon, bo ta haña dus un reverse T3, dus un omgekeerde T3, Un T3 al rebes ku ta paresido na esun ku mester ta, pero no ta hasi e lokual ku e tin ku hasi. Awor, si e T3 òf e reverse T3, dus RT3, no wòrdu getest den e laboratorio, bo no ta sa nunka. Bo no ta sa nunka. I mi ta trebe i mi ta challenge kalke hende, bo sa si bo tin problema ku schildklier, bai wak riba bo testnan si nan a test T3 i reverse T3. Bo lo mira bo tin un uitzondering nan ta test e tin ora, pero den mayoria kaso nan no ta test e. Dus, esei ta e tarea kon e igra ta influensiá tur e prosesonan den hende ku nos ta mira e sistema digestivo, nos ta mira e sistema hormonal, nos ta mira e sistema di suku, esei ta esunnan ku den medisina sa kaba, i awor den akupuntura, medisina ku ta mes 5000 aña bieu, nan ta bisa e igra ta influenciá bo eyesight, bo bista. Ke men, si bo igra no ta funciona bon, bo ta mira tin ora ku e bista ta bai atras. Asta ta asina ku ora e igra no ta funciona bon, bo ta mira ku, por ejemplo, e blanco di wowo por cambia di color. Por ejemplo, si bo hende pone de gel, ta ora ku e blanco di wowo ta bira gel, por ejemplo, e por bin manifestá, ta un indikashon ku e galblaas i e hígado no ta hasiendo nan trabou. Awor, no solamente ora e bira gel, pero e por paña tambe ku e blanco por bira un gebroken wit, e por paña ku un grijsheid aden, bo ta mira sierto kos den dje, tambe ta un indikashon ku e higra ta fayando, ku e higra no ta hasi su trabou di limpiesa komo debe ser. Pasobra bo tin kòrta e petroleo krudo ta drenta, anto e higra tin ku rafiné. Awor nadamente por ta e ta rafiná solamente 60%, 40% di e krudo ta keda den e kurpa i ta hasi su daño einan. Dus e tipo di kos. Si bo blanki wowo no ta blanku manera e mester ta, pa kuantu tempu ku e por ta kaba ya ta un indikashon ku tin algu ta pasando. Bo ta mira tambe den e wowo rònt di e pupil bo ta haña un rant manera blanku shinishi asina ei. Sí. Ta un indikashon ku pa arteriosclerosis, dus ku bo ta haña ku e afzetting di tóksikonan den e ader ta akumulando. Kòrda bo, e igra humano. Pero e rand blanco René na bo wowo, esei bo, bo ta mir'é na un hende, bo bisa edat avansá, tòg? Sí. Pasobra loke ta pasa ku edat avansá, nos kompensatievermogen, e kapasidat pa kompenser, ta bai atras. Dus ora bo tin binti aña no ta meskos ku ora bo tin sesenta aña. Bo kurpa tin muchu mas vitalidat, ta traha muchu mas mihó, tin e kapasidat, tin un reserva, i ta p'esei mi ta kere usa e ehèmpel ku bo ta keda un anochi sin drumi, bai lanta e siguiente dia, bai sigui, bai gewoon. Pero ora bo tin, bo a bisa sinkuenta aña mes, kuarenta aña, bo no tin mester hasi pone mas, pasobra e kurpa no ta duna p'esei. Dus ta p'esei bo ta kuminsá segun e kompensatievermogen, e kapasidat pa kompenser, e kapasidat pa deal ku sierto kos ta bai atras. Anto einan bo ta haña sierto kos ta kuminsá manifestá. Anto nan ta bisa, ya, kos di hende grandi, kos di hende bieu, ouderdomskwaal. Ta bo kompensatievermogen ta bai atras. E kurason ku bo ta traha pa ken? So mi tin mi bril bisti, mi ta mira ta ken ta skibi bo. Hendenan, hendenan ta skibi kos, pero bon tin bo bril ke men bon por lesa, bon ta mira, wèl mi ta laga bo papia pa wero mi bin bèk. Shona, ora Rene no tin su bril ski poni no, e no ta lesa, ta p'esei esnan ku ta manda saludos, mi ta manda kurason. Sí. E tambe ta skibi algo wak si bo ta manda kurason. Sí, bo, bo comprende que sí. Ta skibi algo, mi ta wak. Bo tambe skibi algo, bo por skibi, bo mira, e, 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 anto e mi mi ta bisa si e kurason ta pa mi, no ta pa bo, ta p'e. Pasobra el a bisa bonochi tur hende. Bo meneer ke men, pero awor René, ya ku eigenlijk ta kiko e te e tema ta djawe nochi, e tema ta eh, e rafinaderia di bo kurpa ku ta bo igra. Eh, kon bo igra ta funshoná, kiko ta tur e miles i miles funshonnan ku igra tin, anto kiko ta e problema nan ku bo por haña bo kuné ku ta resultá ta igra pero nan ta pak an e problema otro kaminda ku ta tripa ta galblas ku ta galblas ta schildklier pero ta bo igra ta igra e igra akinan si Rene keda ke bril bisti paso Reino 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 a a a skibi un par di kos pero dor di bebe bebe lechi tambe bo ta bai af tog awa. Ok, laga nos koe e asuntu inderdaad e lechi, dus bo tin un kos ku nan ta yama lactose intolerantie, dus ta hende ku no por ku lechi. Nos ta mira mas bia esaki por lo general ta mas tantu esaki hende kolo skur, hende di Karibe, hende di Afrika, etcetera, pasobra hende, kon asina nan, hende blanku si a kustumá ku lechi, etcetera. No ta nesesariamente ku bo tin ku usa lechi, pero nos karibensenan, nos di Zuid Europa, nos tin e lactose intolerantie, dus ku bo kurpa no ta reakshoná òf ta reakshoná al rebes, anto un manera ku bo ta sa esei ta ora bo usa produkto di lechi, bo por haña ku e af ta kambia. Awor tin ora bo por usa un produkto di lechi tiki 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 sin sa pasobra, por ehemplo, keshi tambe ta un produkto di lechi. Sí. Ok, anto nos tin ku kòrda un kos, lechi, nos ta bisa lechi ta pa baka, pero bo tin ku kòrda e kalf, e e yu di baka ku a nase ei rapidamente e tin ku krese i haña desaroyá su wesonan. Sí. Un baby, pasobra un kalf manera el a nase el a kuminsá kana. Un baby no ta asina. Entonces bo duna un yu lechi di baka, ta lechi ku ta pone krese, ku ta pone desaroyá sierto kos ku no ta nesesariamente eseinan e tin mester. Dus e lechi ku nos a bai replasá ku e lechi di baka no ta bon ni pa hende blanku, ni pa hende kolo skur, ni pa hende medio, ni pa hende beige, ni pa hende ki kolo, etsetera. Shora mi ta warda palabra beige sali fe bo boca. Sí, tin hende beige toch? Maar e color ku mi, e color ku mi tin ki meta, ke color ki ta? Ta beige, bo yama mi beige tambe, awel boto. Ma shora mi ta ward'é. Ah, ok. Dus bo ta mira ku lechi por lo general, apesar di ku bo por toler'é. no ta bon pa e kurpa. Pa i duna un hende un ehèmpel, nos ta nan ta usa si lechi, kalk, mi sa kiko etsetera, bo mester di e lechi pa kalki. Kòrda bon ku na Merka e organisashon di zuivel tabata lobby pa e hendenan keda usa den den parlamento pa nan promover lechi. Awor dikon? Splika mi koki. Dikon bo ta haña den un pais manera Hulanda unda e konsumo di lechi ta hopi alto i bo ku un pais manera Indonesia unda e konsumo di lechi ta praktikamente nihil òf ban Hapon tambe tòg bo ta haña mas osteoporosis na Hulanda ku i na Hapon i Indonesia bo ta mira kasi no tin osteoporosis. Ra ra hoe kan dat? Dus e no ta e konsumo di lechi i e uso di lechi ta e E kon ta bisa e salbashon. Bo sa di kon mi ta kita bril aki? Ora pasobra mi kier mustra mas yòn e ora yòn. Ah, ta bai. Kese, un kurason ba hasi? Sí, mas si kurason te aki, te Ah, mi por a mira, por a mira, laga mi bisti atrobe pa mi por a mira ta aki. Ah, oy ta wak, sí, sí, sí. Esta bono. Na, No. Nair di lechi ta ni pa mucha mespel. Ni pa mespel. Sí, m'a lubida, m'a lubida, m'a lubida e color. M'a menciona tu clase color, pero mi menciona mescla, verdad? Lechi, m'a mira un cosa awor y skibi cu lechi ta Lactosa tambe ta Ah, sucu, no. Lactosa bo tin no no ta e tipo di sucu, bo tin kai riba e nomber awor aki, pero esei no ta lactosa. Lactosa ta referi echt na e zuivelproductonan. Di en general, dus lechi, keshi, etcetera. Ah, pero loke mi kere bisa di lechi. Ok, di keshi. Ki ora un baka ta produci lechi? Ora ke ta na estado, ora ke ta duna, etcetera, dus bo ta haña ku e ora ei e ta sigui produci lechi. Dus ke men ku e lechi ku nan ta traha keshi di dje ta yen di hormonan. I e hormon prinsipal e ora ku ta e hormon oestrogeen, ku ta un di e hormonnan femenino, pero ku no ta hasi e debido trabou ku e tin ku hasi den e kurpa. Atrobe, nos a mira Hapon, Indonesia, kasi nan no tin osteoporosis, siendo ku nan no ta usa lechi. Awor bo ta mira den e paisnan tambe e indikashon di kanser di matris i ovario keseinan ta hopi mas abou ku den e paisnan avansá unda nos ta kome bon i nos ta usa sufisiente lechi te pa traha koi lechi kuné. Ta ke koi lechi? Yama koi lechi atrobe? Koi lechi? Ta Ah, koi koi lechi. lechi. Nada otro, René. Tin koi lechi friu, tin koi lechi kayente, pero ta koi lechi. E mi siempre pa mi wak bo kara paso. Mitari, mitari. Nada Ah, otro. ah, ok, mira, mana pa un me queda un corazón otro vez, pero ya. No, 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 no. Sigma Albertus, bonochi, bonochi, mi sa ku bo t'ei. Ayer, ayer René, no, ayer bo nomber, bo nomber a kai un par di bia. Dikon? Pasobra nos ta tin e tema di valpreventie. Anto, como ta bisa, cada 5 minuut un hende di edad medio avanzá ta cai, anto ta haña nan ta bai spoedeisende hulp. Cada 5 minuut, e ta hopi haltu. Dus, anto, esei e ora no, nos ta tin dos embahadora den programa cu a papia riba esei, anto ta a bini dilanti preguntanan di remedinan ku hendenan tin ta bebe, preshon, suku, keseinan, anto e embahadornan tin ku bisa, shornan komprondé ku mi no ta dòkter, ke mi por kontestá òf avisá algu ku Nos no sa pasobra nos no ta dokter. Tin ora mi ta ta referí na bo, mi ta bisa, ah caramba. Pero ya, mi ta sa ku bo tabata na Aruba ke mi por a molestia bo. Poppy Neuman, bonochi. Hey, mi ta kòrda Poppy, di hopi aña pasá. Sí, no? Sí. Poppy Neuman. Tende, loke ta e valpreventie wak, e hoy ta toevallig mi a papia riba dje kos ei awor ei ku dor ku e bloedsuiker Glucose ta esencial, laga mi kita e otro, mi ta mira ki señal bo man ta hasi. E bloedsuiker ta esencial pa e funcionamento di e hersenen i e zenuwstelsel. Dus si un dado momento, birando mas grandi, bo glucose level ta baha, bo tin un tiki di hipoglikemia, bo ta mira bo koordinashon, bo ta mira e hersenen ta haña ménos, nan ta kuminsá lubidamentu, ta kuminsá sierto di kosnan, pero vooral e koordinatie, pasobra e zenuwstelsel ta totalmente dependiente di bloedsuiker glucose pa e por wòrdu alimentá debidamente. Pasobra number uno den e kurpa ta e celebro, e tin voorrang prioridad riba tur. Dus si bo bisa bo curpa mester produci dies pida sucu, glucose, e ta produci bo bisa tres so, tur tres ta bai pa e celebro. Pasobra e celebro ta egoista, e ke tur, pasobra si no e ta shut down tur cos. Dus awor ki ta pasa ora e sucu baha? Ta manera bo a paga e luz, pap! Bo ta dal abou. Ok, awor ban un tiki maleu. Bo tin sanger abou. Bo tin bo suku, e ora ku bo tin sanger abou kaba ya bo ta ripará ku bo koordinashon no ta shen shen. Awor na e momento ku e suku djis hasi un dròp ei, bo a kai. Bo a kai. I bo a kai i dor ku bo ta òf bo no tin niun protekshon pasobra normalmente bo ta kai bo ta saka bo man etcetera pa proteha bo kabes. E bo ta ripará si di repente un danamente nan ta bira mas grandi nan ta kai i nan no tin e protekshon ei mas. Nan ta gewoon dal e kabes badam. Manera a pasa mi un biaha riba tennisbaan. Ta kere bo por mira e litteken no. No, mi ta mira, mi ta mira e litteken, pero mi ta kere ku ta litteken eseinan ta. E puntra bo eseinan. Caramba. No, bo a puntra mi, bo mi ta bisa bo e otronan ku mi ta mira. Ah, bon. Pero dus loke ta pasa, nos ta bira grandi, nos ta pèrdè koordinashon, anto e parti kaminda bo ta defendé e kurpa dor di saka man, etsetera, bo ta kai, bo no ta hasi e mas anto esei ta pone ku bo ta dal bo kabes. Dus valpreventie, leuk en aardig, bo ta siña un hende etsetera pa kana i stap konsiente i vooral e verhogingennan bo tin ku tene hopi kuenta ku nan, pero si bo tin un problema den e kurpa i mi no ta papia ainda di e remedinan ku nos ta usa pa doló. Sí. Esunnan ku ta traha riba zenuwstelsel, manera gabapentina, pregbaline, etcetera, dulko, hup de flup, nan ta influensiá e i tambe ta remedinan ku nan ta usa pa pa epilepsia, nan tin un influensia riba e zenuwstelsel. E bo ta usa remedi pa suku, tambe tin un influensia riba e zenuwstelsel. Bon, ki bo so ta hari tantu asina? Mi sinta komo mi ta papia serio kinan. Kita kita bo mes fe pantaya anto laga mi sota den beeld no. Wel, bo wak wak Naira skibi. Stop di buska Rene Guerra. E tin rason. E tin rason. Awel bo, mi ta sera mi boka. Mi ta papia nada. Mi kere ke bril bisti pasobra si no mi sa ta ki bo sta skibi tur kos bo sta skibi riba mi. Keda ke bril bisti pasobra e bril ta mustra manera bo ta masha geleerde. Ke men Masha avansá, masha studiá. Dus e tin su, e tin su kos. Bo mira, na hier di juist. Bo awor bo tin un bisti ambiama pero sin hari. No, keda ke bril bisti pasobra bo ta, bo ta mustra masha geleerde. Awor mi mia tin ku hari, pero anyway. Sí, dus nos ta mira kon e kos aki por tin sierto konsekuensia pa loke ta susede otro kaminda. I e valpreventie en bèrdat ta hopi nesesial pa nan siña nan i ta bon por ta kisas nan bai pensa siña nan atrobe pa hasi judo, anto valbreken etcetera pa bo siña kon kai. Pasobra bo hasi judo bo ta siña Kon kai e un arte marsial, bo ta siña kon lora etcetera. Bon, diferente otro arte marsialnan tambe nan ta hasiel, pero mi sa di judo en espesífikamente esun promé ku mi a praktiká ku bo ta siña kon kai, kon pa sla òf etcetera. Dus nos ta mira kon e igra, pasobra e igra ta influensiá e suku, e igra ta influensiá e tóksikonan den e kurpa, por tin un efekto riba nos kaimentu. Lòs di e echo ku normalmente ora bo bira mas grandi, bo reflèksnan ta bai bira diferente. Nan p'esei ta bon tambe pa keda move, pa keda bezig, i maske en kuantu aña bo tin pa keda move pa bo reflèksnan keda un tiki mas alerto. Ja, ja. Sigur, sigur. No, awor aki no tin nada no. Ah, ok. Awor aki no tin nada. Ora ku tin mi ta hisa mi man bo. Sí. Ke men ta, pero awor um, um, preshon altu, suku, ku tur eseinan tin eh, tin di haber ku um, problemanan ku bo igra? Sí, nan por tin, e por tin haber ku e problema ku bo, ku bo igra, pero e hecho ta keda, si nos bin bek na e kaimento. Ora bo bira grandi, e kurpa no ta den un liña e ta traha. Ban bisa si por ehempel bo ta usa un remedi, un beta blocker, ku ta un remedi pa regulá e batimento di kurason. E kurason humano no ta traha pa ta den un ritmo so. E ta traha pa bai up and down, kambia, etcetera. Dus na un dado momento, ora bo ta usando remedi asina bo ta fors'el pa e keda den un ritmo i tin momento ku ta bisa por sosodé algu ke por baha di e ritmo, bo ta kai. I ta p'esei bo por haña ku un dado momento e suku por baha, preshon por fluktua, etcetera, ke tipo di kosnan ei. I e igra por sigur seguramente por ta hunga un ròl den esei, pero e suku ta hunga un ròl tenas den esei. I ban bisa ban ku awendia loke nos ta mira hopi si kende nan ta yama nan yama un vervette lever. Atei, Ta net Nair ta skibi Rene, ki remedi natural tin pa un vette lever? Vervette lever, ok, ki ora bo ta haña un vervette lever? E vervette lever bo ta haña dus na un dado momento ora bo kurpa no ta eliminá grasa debidamente mas, i esei ta sosodé ku na un dado momento dor ku bo ta haña un insulina resistensi, dus ku e kurpa no ta duna esei mas. Anto bo ta haña tambe ora un sorto di inflammation, anto e vèt ta akumulá na e igra. Awor, dikon e vèt ta bai akumulá na e igra? Pasobra e igra, manera si boso ta kòrda mi a menshoná, un igra humano por bai doshen aña. Dus ke mene e igra ta e promé órgano ku ta wanta e resistensia, e ta wanta e tóksikonan ku e no por eliminá ta keda den e igra. Vírusnan ku e kurpa no por desasí dje ta keda den e igra. Ku manera usted, igra ta apesar di e refineria, e ta tambe e storehouse, kaminda nan ta warda zeta ku ko bieu pone para warda, tur e toksikonan ku e kurpa no por deshasí di dje ta akumulá den e igra. Anto un dado momento e igra si e ta dor ku vooral e insulina resistente, dus ku e konsumo haltu di suku ta okashoná un vervète lever. I p'esei nos ta mira ku awor aki vervète lever bo ta mir'é, bo ta ora nan tin kuarenta aña kaba nan ta haña vervète lever, ta wèt un koko bo bisa bo ta tin sesenta, setenta bo a haña vervète lever. Anto antes nan tabata bisa e vervète lever ta bin dor di uso di alkohòl. Anto awor aki nan a introduci un termino non-fatty alcoholic liver of loke sea, pasobra bo ta mira no solamente cu e uso di alcohol, pasobra nan a bisa nos semper tur dos ya un tiki bebida pa alcohol pa dia, dos glas di biña ta bon pa bo, e resveratrol cu tin aden, etcetera, pero nan nan no conta nos tambe ta cu e limonada gaseosa ta contene hopi sucu. Sí, e Anto nos ta bebe masha hopi limonada mes riba e isla aki. Anto esei tambe ta kontribuí na e igra ku ta bira mas vèt. Anto p'esei bo ta mira ku awendia mas i mas lihé apesar di ku siensia di medisina ta avansá, nos ta mira ku e malesanan ta keda mas i mas yòn nan ta kuminsá manifestá. Ban ku un malesa manera suku, nos ta mira masha hopi mes. Nos ta mira komo a preshon haltu, suku diabétiko, preshon haltu, problema ku nir ku un dadamente ta vloeit voort uit di esei. Menshoná e nir un rato, e komo menshoná tambe dus den e kurpo humano henter e kurpo ta un ekipo. E lever ta pa eliminá tóksiko for di e kurpa. Dus alles ku tur kos ku e igra ta laga drumi na tóksiko ku e no ta eliminá, lòs ku no ta bai akumulá den e igra mes, e ig e nir ta haña tin ku eliminé awor. I ta p'esei mi ta bisa hende ora ku bo tin eiwitten den e urine, a di ya ya ya, den e nira. E nir no ta para riba su mes. Un kaminda un otro hende, un otro ekipo no hasi nan trabou, awor e nir ta haña overbelast, anto e ta bai saka e proteina den e urina. Te e urina ta skuma etcetera ku tur e tipo di kosnan. Dus e organonan niun no ta para riba nan mes apesar di ku e igra ta un ròl vital, pero Aparte di sierto organo chikitu manera e galblaas ku bo por biba sin dje, aunke bo tin ku tene kuenta kuné, e nir, e igra, e pankreas, bo no por biba sin nan. Bo nan tin sufisiente kos awor pa mantené bo na bida, pero no nesesariamente esei ke men ku e kalidat di bida ta bai importante. Deshonnan e mensahe prinsipal awe, no ta wara te ora nos kaba ku anta yen señal ku ku etsetera, no, e mensahe prinsipal awe ta kuminsá Skucha bo kurpa atrobe. Wak e señalnan ku bo kurpa ta duna bo i usa bo common sense, bo gut feeling. No laga nan bisa bo, bo bo ta sinti algu, bo ta bai bo test tur kos ta sali bon, bo bai bek bo sa manera un, bo no bisa payaso, manera un hende ku bo a wòrdu met een kluisje in het riet gestuurd, of nan bisa de krubbelende hoenderhok ta kua nan a tira, mi sa. Mi konosé e tèrmino ei. Keda insistí, keda etcetera paso no wòrdu pa pa bo mes bai kere bon ya lo ta ami paso mi tin de kèns of loke sea, si bo kurpa si bo ta sinti algu e ta un indikashon, anto bo tin ku averiguá kiko ta anto follow bo gut feeling, donde kiko kiko bo a siña sinta meditá of resa of loke bo ta hasi tur pa bo haña e Indikashon adekuá ki kaminda bo tin ku sigui. Ok. Awo, René, mi man ta bai laira, si dal un slòki awa, dal bo bril. Inse un biama, inse un biama, mi Ah, ok. Remo ta bisa, e hendenan ku a box tur lo tin problema ku igra of no? Nan ya hopi sla na na nan na igra. Bon, igra mi pens ta kòrda nan ta hasié nos den karate un broch lever ta ora bo ta hasié dal un hende un uppercut net riba e igra ku asina e ta paralisá e persona. Korekto? Esei ta hasi daño, kada sla ta hasi daño, pero bo ta mira mas serka e bòksdónan e slanan ku a haña den kabes. Den kabes. Wanneer un tek, un tek, un tek, un tek den kabes bo ta mira ten ora ta duna mas mas problema ku e igra pasobra e igra tòg tambe por absorbá un bastante un klap. Pero si bai un klap dirèkt riba e lever hasta la bista, pelea a kaba einan. Por esei ta un pa tene kuenta ku ora hende atraká bo pa mek si bo sa unda e igra ta, pa mek riba e igra anto desnos bo ta tene e dede asina aki. Pone pa ora e sla ta bai mas profundo, e ta paralis'é kompletamente. Pone akinan tambe bo tin un punto ku ta paralisá bo, e ta dròp bo preshon mesora. Dus dal un hende e ora ku e ataká bo, dal e na e rant, e preshon ta baha i tambe ta vup, ta kai flou. Aki riba e Amanda tambe por dal e, e ta kuminsá tosa, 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 te si bo ke skapa. So tin hende no ke skapa tin ora. Awèl si. Mami chula! Bonochi, long time. Ku bo baha di peso ta bèrdat ku e fèt na bo lever ta kita? En promé instante ora bo bo tin ku kuminsá baha pasobra bo tin ku e vèt ku ta dimas, e vèt tambe ta un kaminda unda e kurpo ta bai wara èkstra tóksiko, dus toksinas kosnan ku no por eliminá, tambe e ta sla nan òp den e vèt. Awor vèt ta un supstansia ku e kurpa No ke perde vèt. Pasobra kòrda bon, mi hopi ya kaba e kurpa aki ta un kurpa di mei 10,000 aña pasá, i 10,000 aña pasá nos no tabata haña di kome tur ora. Dus e vèt tabata e reserva. E vèt bou di tur sirkunstansia e kurpa ke retené e vèt. Por si akaso ku bin atrobe un hongersnood, bo a misa ku bo no ta haña kumida etcetera, bo tin e vèt komo reserva. Nos a papia hasi di esei tambe ku hende muhé Akinan ta bisa hende muhé mester tin koe tene etcetera bla bla bla. Ta un por ta un programashon genetiko pasobra hende muhé ora e tin mas vèt e ta mas kapas pa ora e sali embarasá pa no pèrdè e barika etcetera dor ku e tin vèt ku si no haña kuminda e ta alimentá e baby via di e vèt. Anto bo ta mira ta úniko momento ku e kurpa humano ta pèrdè vèt ta ora hende muhé ta na estado anto e no haña di kome. Ok, dus esei ta un short kos riba e vèt. Bon, apesar ku tin diferente tipo di vèt, bo tin un tipo di vèt ku nos ta pèrdè mesora, tin tipo di vèt ku ta keda mas largu, bo sa. Ta p'esei bo ta mira tambe ora hende ta baha peso, ku promé e kara ta baha, etcetera. Sí. Ke pregunta ta ta awo atrobe? Ablief? Mi ke pregunta ta ta atrobe? Ah, si hende baha e ta pèrdè vèt. Sí, e ta un manera pa baha ta ora di bo ta pèrdè vèt i tambe dor di kome vèt e ta esensial pasobra vèt no ta un problema ku bo ta bai warda vèt awor, pero vèt ta eksigí mas energia pa bo kurpa kimele, verbranding, etcetera. Dus esei tambe ta bon. Eu no come, come vet, ke men a bisa, bo tabata haña antes tur e carni ta kita e rand di vet, etcetera. Esei no ta necesario, pasobra e ta juist yuda e curpa kima mas energia, anto pa e curpa bai usa vet pa e energia en bes di e glucose. Pasobra ora bo cuminsa baha, E promé kos ku bo ta kurpa ta hasi e ta usa e glucose, e bloedsuiker. Lo mismo lanta mainta bai kore. Ta e bloedsuiker bo ta usa, e glucose, bo no ta kuminsá kima vèt. Ora bo yega bo mester ban di 45 minütnan ei pas e kurpa ta bai kuminsá kima e vèt ora ku e glucose, e suku tur ta opgebrand. Ta p'esei hende a tin un teoria antes, bo no ta inventá yen kos pero e ta bálido. Ora bo ta lanta mainta bebe un kòfi, kòfi preto pa bo bai anto bo despues bai kore. Dikon e kòfi kòfi preto? Pasobra e kòfi dus ta blòkia e insulina. E cortisol ta blòkia e insulina, dus bo kurpa ora e ta bai riba bo vetverbranding en bes di suikerverbranding. Ta sinti yen kos chikit chikit etcetera, pero si, kontestá nan kontestá e pregunta, e pregunta ta si, si bo baha peso e ta bai yuda pa e kurpa ku e vèt interno pa elimin'el. Dus pasobra bo, ya, nos tur awendia nos tin peso di mas, nos tin peso di mas. Sigur, sigur. Awo, kina ta bisa, dus bo por limpia bo adernan? Den e adernan, e kurpo humano ta pasá riba sobrevivensia, sobreviví. E kurpo bou di tur sirkunstansia e ke keda biba. Dus kiko ta pasa? Ora e tin kurpo tin tóksiko o sierto kosnan ke no por eliminá debidamente, e ta bai warda nan un sierto kaminda unda nan no ta hasi daño mesora. Dus kiko ta pasa? Bo ta mira ke ta bai warda den e adernan, bo si bo ta mira un ader asina aki, e ta bai warda tóksiko den e ader. Dus ku tempu, ku años, e ader ta bira asina, e ta bira asina, e ta bira asina, e ta, pero esei ta tuma hopi tempu. Dus e ta un forma di protekshon ku e kurpa ta usa pa protehá su mes dor di store, dor di warda tóksiko den e adernan, den e vèt, den e skarnir, etsetera. Dus ta p'esei ora bo bai detoksifiká, un detox kuur, Bo lo bira palabra moderno ei, detox. Bo hende ta detox ta detox. Awa detox abo e? Ma dal mi smoothie nan. Pero mi ke men bo por come konofló, toch? Yo por kore ku vampiro. Onder andere. Pasobra ta yen vampiro tin ta chupa tur bo energia. Sea, bo tin ku protehá bo energia, bèrdat? Sí. Pero en bèrdat dus ora bo hasi un detox pa e adernan, sí, bo por usa sierto, bon, tin sierto vitamina, sierto kosnan bo por usa, sierto yerbanan ku ta yuda detoksifiká tantu e igra komo e adernan i es en bèrdat ora di baha i si bo zòrg pa bo ontgiftig, pa bo detox, usa e palabra ei, E ta yuda ku e limpiesa di adernan. I una bes ku bo kuminsá limpia e adernan, e por yuda ku e tin influensia riba bo preshon, etsetera, ki tipo di kosnan. Tur e tipo di malesnan ku tin di aber ku e adernan, sirkulashon, pianan, etsetera. Manera e pianan ta bira skur, pianan ta hincha, etsetera. Kurason tambe nos ta haña ku ta influensiá e adernan, ta sera ta influensiá kurason, nos tin kurason mester pòmp mas duru e ora ei. Ok. Pero awor René, bolbiendo bek na Nair su pregunta. René, ki remedi natural tin pa un fatty lever? Dus bo tin e kosnan en general, e vetnan, bo a bisa e silimarin, un ku mi ta kòrda awor aki, tur e yerbanan ku ta traha spesífikamente riba e Vet, dus silimarin, kurkumin, etcetera, ta dos ku ta yuda pa ontvet e lever. E koko tin e ko mane un fruta asina ku ta bon pa usa ora bo ta sinti marga. Choko, choko, choko. Artishok? Exactamente. Artichok tambe ta uno ku ta yuda, sorsaka tambe ta yuda, etcetera. Tur e konan si bo wak e frutanan ku bo a bisa manera e artichok òf esunnan ku tin bo sa e sorsaka mes tambe e blanku paden asina i ku ta tur tur e tipo di frutanan bo por analisá i sa ku nan ta traha riba e ontvetting di e igra. Pero silimarin ta un mas konosí, kurkumina ta dosnan ku ta konsumí konosí. I tin algun kos mas pa igra ku nan ta bende en kombinashon ku ta yuda ku e ontgiftiging di e lever. Paardenbloem thee? Paardenbloem, dandelion, sí, tur e kosnan ei. Ok. Korekto. Ok. Cola de caballo ta e mesun, e paardenbloem e dandelion. Sí, eseinan tur ta yuda ku e lever, etcetera. Pero e kos prinsipal ku e lever ta, stòp di kome suku. Stop di come cos dushi, stop of baha man drastico na alcohol. E tipo di cosnan ta bay yuda mas bien cu e. E ta fatty liver. Dus no solamente pa bo usa cierto cos, pero bo mester stop di alimenté, anto un cos cu ta resultando awor aki cu ta sucu cu e añosnan lo bay realisa cu mas y mas ta bay bira un problema. Ok. Awe e hendenan cu ta tende awor aki cu ta gusta un co dushi, un co nan ta bisa yu, ta miyo, ta ki, kico mas a keda miyo mi bay Santana. Mi, mi bisa nada. Ta ripi, ta bisa ma bisa. Mi no tin nada skibí. Bo, Ah, no, mira bo ma, ma mira bo manan ta move, anto despues dor bo papia ku hende koi, koi koi lechi aki rato na, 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 Bo comprende ke men mane nan ta gusta un koi lechi, un pan seiko, un tentalaira. E kone ta yen yen suku. Anto mi ke men di ku nan, nan no por kome e kosnan ei mas. Awel e ora ei ya. Eh, eh, Un siman, Mane na ir ta bisa no, kiko bo por hasi na un suikerverslaving? Un siman ta konsistí di shete dia. Sí, Shete seven. dia. Sí. Ok. Na ir tende. Ke men, si bo tuma dos dia ku bo ta desviá, ainda bo tin sinku dia pa bo hasi e kos komo debe ser. Ok, dus un ta asina ku wak e kos ta ku nos a wòrdu programá, nos a wòrdu getraind, nos a wòrdu akustumá, nos smak a wòrdu influensiá ku un dado momento awendia nos no ta kome sierto kos pasobra no ta smak bon. Nos a wòrdu asina tantu influensiá. Ora bo e industria di komementu di kuminda ta basá ariba pa bo keda kumpra, keda usa sierto kos. Dus nan ta buska mori dor di agredí sierto supstansianan pa bo keda haña e gana di esei. I suku ta unu ku nos yega asina leu i dor ku e selebro, de hersenen, ta e grootste verbruiker di glucose, ku asina ban bisa e suku no ta e sufisiente, e kur e mente mes ta manera un adikshon, e ta manda bo bai buska un koi dushi, un koi smak. No, het is ei, Nair a skibi, kiko por hasi na suikerverslaving. Pero awor si bo ta bisa wel ta un bia pa siman bo ta kome un kodushi of un pida boli kashupete, ke men bo por kome numa sin bai den bo pepe. Ta tur dia bo ke hasi e kon ei? No, un bia pa siman mi di, un bia pa siman. En suikerverslaving. Oké, una bes ku bo ta verslaafd, ke men e ta fastioso kaba pasobra ya bo a verslaafd, dus bo tin ku kuminsá ora bo bai bou e af un sierto tratamentu. Dus bo bai usa sierto supstansia, sierto tin sierto yerba ku ta kita e craving, ku ta kita e smak, e gana di kome ku bo ta bai bringa e e zoet. Dus esei ta kosnan ku bo por hasi pa un suikerverslaving. Si gurmar ta por ehemplo un yerba ku mi ta kòrda ku ta kita e gana di kome e kos zut, anto depende kon bo sistema hormonal ta funshoná tambe, pasobra bo ta ripará, hende muhé ta ripará ku depende unda bo ta den bo cycle, ku un dado momento kon bo ta haña gana di kome sierto kos, dus e tin di haber ku un hormon tambe. Dus si bo ke fasilitá e verslaving, dus nos tin ku wak si ta algu ku ta okashoná e verslaving, di tipo kos, i nos por counter, tuma countermeasures pa usa sierto kos ku por yuda kita e efekto di e verslaving. Anto un kosnan ku mi mes a usa i yuda hende hopi ta ora akupuntuur, pa humamentu tambe ta tipo kos. Dus dor ku e ta kontrolá e craving, anto bo a siña poko poko bo por kustumbrá Na usa menos suku, bo por bou e af tambe, pa asina e bo yega asina leu atrobe ku bo tin bo ta bai wak e kodushinan ku no nesesariamente ta kontené suku. Ok, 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 pero e ora ei magnesium citraat tambe ta yuda pa pa kita e e drang di zoetigheid? Mo comprende of ta ta koe kens nan ta No, no papia? ta koe kens. Magnesium tin mas ku treshen funshon den e kurpa i tin un di nan ku awor aki mi no ta kòrda mi kabes si ta sitrato of ta taurato of ta loke sea, pero tin un di nan ku ta e por yuda, por yuda ku kita e drang, e suikerdrang, e suikerbehoefte, si. Anto bo tin tambe dus vanadium, chromium ta dos mineral ku ta yuda pa e suiker, e drang na suku. Na hier chroom, chroomtablet? Si, chroomtablet, dus chromium en vanadium tambe ta yuda ku e suku. Na hier di, wel mi ta bini ku mi orea. E ta skibi, bo por bisti bo bril wak, mi ta inventa, mi a inventa. Ah, ok, si, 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 bo ta tin rason. Ah, bueno. E bin ku orea, mi bin ku sobrá tambe. Awel, nee, bo a tende, no? Awel, bin ku tur kos. Sí, no, ya, mi men. E ta un... Orea na, so. Bin ku nan de un... Manera mi a bisa atrobe ta repitié, e kurpa ta un totalidat. E reflex, e orea ta un reflexorgaan, meskos e plant'i pan, e plant'i pia, etcetera, pero e orea ta esun ku ta traha mas fuerte, ku ta pone ku e tin un influensia direktamente ora hende tin sierto doló òf tin sierto kosnan. I asta nos por usa, mi a bisa ku un momento, pero asta tambe tin un parti unda bo por usa yama e hipnose, un forma di relahashon pa kita e gana di e suku, no. So bo ta bai bek e ora ei na e kaminda ku nan a kuminsá alimentá e suku òf ku bo no a haña suku ku a pone e drang ei ta ontstá. Por ehemplo, den pone asina aki, den Jungian psychology e nesesidat ku no wòrdu alimentá durante e promé dos, tres añanan, e ta bai den e bo inkonsiente anto bo ta keda busk'é pa rest di bo bida. I suku tambe ta den medisina natural ta asosi'é ku liefde. Anto bien ta pensa mesora dus liefde en general, pero no, bo tin ku pensa por riba eigen liefde, amor propio. Por manera pasobra amor propio pa loke sea ke ta pasobra amor propio no ta zomaar zomaar tampoko e ke bo tin ku balorisá bo mes tur e kosnan ei e duna bo mes e amor propio anto nos ta buska e tin ora den suku pasobra suku ta pone nos sinti bon. Ora si aki nanan Rene bo por bisti bo bril numa Nani Lichtenberg Nani mi amor kon ta? Bon siman pa bo. Bonochi Rita y Dòkter Martina, hopi danki pa e adviesnan. Na ordu nani ta pesey nos ta haciele. Sigur sigur ta pesey Rene ami nada cu sucu na mi honing. Ami ta honing. Bon, but en berdad esey caba ya ta un cambio, aunke calorie wise e ta keda mesco. Pero Serio? ya caba, sí, calorie ta keda mesco, cu azuca of honing, calorie ta keda mesco, pero ya ta un cambio, e efecto den e curpa ta bira menos y, y honing ta hasta un cos cu bo por usa positivamente, pa mi sobrina tin problema cu garganta, bo ta usa honing, etcetera. Entonces sí, dus honing lo ta mucho mas mion, pero calorie wise e ta keda casi igual. Ok. Anto bisa Nani cu ta ta p'esey en berdad nos ta haci cos ey, p'esey awe Rita pone mi sali a la careda, sali aeropuerto ya nan a la careda, bin bek a la careda ki nan sin a come ni un hap, ni un slok di awa, nada pa. Ba bebe awa, ba bebe awa. Ba bebe awa, no no hunga tanto pobrcito. Di como di como sa hende homber ta gusta haci coy hunga pobrcito? Falta di atencion. Mas ainda, ey, nos televidentesnan no ta na bo hopi atencion. Ta ke ami sa, mi ta mira na tao, mi ta mira ta si curason ta si en señal. Sí, Anto pasobra ora bo ta tin bo bril bisti. Ah. No, um, um, tin ora wak, Rita, bo por mira den un hende su comportacion, tambe ya caba di duna bo un indicacion kico ta pasando, kico falta necesariamente e persona tin. Pa bisa laga mi tuma mi mes como ehempel, so mi tin problema kesey, hopi hende no tin no tin miedo di papia den mi, pero bo a bisa ta solo hende ku den berdad ta hasi wega asina of ta ki, e por ta ku tin den deep down bo bai analisa por ta tin falta di atencion ku ta pone ku e persona ta tal manera. I si bo por bai bo bai wak bon, ami tabata e derde vierde zwangerschap di mi moeder, di mi mama. Sí. I prome tur tres ta yu homber kaba, dus di kuater na verwacht un yu muhé. Ja. Como e tempo ya tanto aña pasá, mi sa diesnuebe sinkuenta i algu. Dus awor ora bo por maginá bo e desapunto, apesar ku mayornan ta stima bo, pero komo ser humano ki bo por eksperensiá e desapunto na momento ku bo sali, ah, ta un mucha hòmber, tabata bo ta verwacht un mucha muhé. Ya caba tur. Anto e ser humano ta sinti esei. No ke culpa mi mama di nada pasobra el a trata mi extra bon, el a hasta, pasobra mi ta hopi flaco di mi ta chikito, traha cuminda extra pa mi, tur e tipo di conan ei. Dus ya caba mi tabata den e forma di atencion. I ta p'esei tin ora nan ta bisa tambe malesa por ta un forma di haña atencion. Te na bo un ehempel ku mama May mes, Mama May esei na un pashent na Hulanda ku un dado momento a haña kanser, mi ta kòrda kanser presis di unda pero nan e un tipo di kanser. Awe tabata un señora hende grandi, no hende grandi ei pero mester zestig plusser, yunan tur tabata grandi etcetera, kasá tabata. Ya, tin su kosnan apart. Dus na momento ku e señora ke haña kanser, tur e yunan a kuminsá bin bèk kas regularmente. E kasá ku mainta tabata lanta bai lesa su korant etcetera tabata sinta o ontbijt kuné. Dus kiko e malesa a hasi? E malesa a trese atenshon. El a trese nan bèk uní. El a trese nan bèk uní, te esei. Nair a skibi bo hopi mimu, ta hopi mimu. Pero, pero René, mami chula, Linda van Berkel a skibi, mami chula, si, a bisa mi ta manda hopi, hopi parti kurason p'e. Anto, mira, no tin Ok. nada di keha. Dus kiko ta pasa? Dus e malesa, bo ta haña atenshon. Bo mande awo un persona asina ei, inkonsientemente bo sa si e kanser kura, tur hende ta bai bèk na nan bida anterior. E yunan no ta bin bishitá dje frekuente ei mas, e kasá lo por ta bai hasi su kosnan atrobe. Dus niun hende un siña nan lès etcetera bon pero mas importante ta esun ku ta eigenlijk esun ku ta malo tin e les di siña pero ya mester guia pasobra e no sa no ta konsientemente bo ta pensa bo sa mi ta krea un malesa pa mi haña atenshon No. Dus pero si ta asina ku e nan ta yama kosi hasta e secondary gain di malesa e kon e ganashi segundario ta ku e malesa ta pone ku bo ta haña atenshon i vooral Probechando di e sirkunstansia. I vooral un malesa manera e kanser. Ta esnan pasobra nos tin den nos kabes, ah, kanser ke mi ta bai muri, dus e ora ei e atenshon èkstra ta bini. Dus p'esei bo por usa e malesa ora ei pa wak tambe he pa kiko ta e secondary gain, kiko ta e ganashi ku e persona inkonsientemente, kòrda bon, no ta hasi koki konsientemente, bo no bai kulpa niun hende, ah no ta falta kiko. No, pero como terapista tratando un persona cu e background bo tin cu pensa, hepa, anto bo bay wak den e persona su bida si en berdad esey tabata e caso. Bo mande anto dus si bo wak den mi bida esey tabata e caso cu mi mama dus tabata extra dor mi ta flaco, mi tabata wor haña tur cos etcetera, cuminda apart, mi mester come wat de pot schaft etcetera. Te un dia pasobra mi ta come guiambo, te un dia Mi tata di ta basta. E guiambo ku mi no ta kome a dia el a bai den frishider anto anochi e guiambo ta bole sali bin bek. Te ora mi kome e guiambo. Awel, common sense, kome e guiambo pasobra bo sa maña ta bole keda bin bek. Un tin nada, un tin nada, papiamo, mi ta hari e modo ku bo ta konta e verhaal. Ai sta baina. Nou, wak, e idea di e verhaal ta dame pa hendenan haña un verhaal bo sa storytelling, bo ta haña un feeling erbij, bo por magina bo etcetera, ta mas fácil ora ku no ta trata di bo mes ku bo por asocia ku un historia mas lihé. Bon, den mi kaso dor ku a onderga asina tantu terapia te ku nan a bisa kaso perdido, ta kini salbashon mas, ta p'esei awor tin ku papia asina riba dje. Bon, pasobra un dado momento nos tin ku kòrda ku Bèrgwensa ta un kos ku ta kaba ku nos. Dus tur emoshon negativo tin un efekto riba bo kurpa. Anto pa bai bèk na e igra, e emoshon ku tin di haber hopi ku e igra ta rabiamentu. Sea un bo konsumimentu òf bo no ta konsumí sufisiente, dus e emotie, e emoshon ku ta hoor serka e igra ta rabiamentu i E keda fulminá, keda riba un tema, bo no por lag'é bai. E iger tambe tin di haber ku un hende no por hasi fout, pasobra mesora bo mester mata un hende, buska un kulpado pa etcetera. Bo pa demostrá ku abo no tabata esun ku tin fout. Dus tur e tipo di kosnan ei por demostrá e emoshonnan ku nos no a siña deal kuné ainda. Bo mester si nos ta buska semper nos ta buska un kulpabel pa resultá ku abo no ta e kulpabel, tin algu ei tras. I te bo bisa un hende asina, asina bo bis'é algu mesora ta bai a la defensa. Dus tur e kosnan ei ta influensiá malesa. Dus malesa no ta e parti físiko so. Suku no ta e parti físiko so. Den malesa tin asta den den teorianan di un dòkter aleman, tin asta ku ta bisa dus ku tin un problema ku un cierto emocion tras di cada organo y hasta un conflicto. Dus y esun cu bisa e conflicto cu nos ta mira den e pancreas, ta yama e sucu, ta e amor propio. Okay. Dus pa bo sa, bo tin wak tur e tipo di cosnan. Enton, enan cu ta sufri di igra. Ora bo bo tin ku buska bon den tur malesa bo tin ku buska pas i trankilidat, pero e igra ta pone ku bo ta mas e igra ta bai bo sa rabiamentu, kunsumimentu, mas no ta bon pa e igra. Bo por rabia, logikamente rabia sak'é bent'é afó kla, pero bo sa no ku bo ta bo sa tin hende no ta papia keda ketu, ta keda kunsumí paden, kunsumí paden, kunsumí paden, anto dar mira nan ta eksplotá. Tur e kosnan nos tin ku tene kuenta kuné i tur e kosnan pa bo sana Pa bo yega na un salú, bo tin ku traha tambe riba e nivel psikológiko, mental i asta te riba e nivel spiritual. Anto tur e kuenta ku bo tin ku tene kuenta kuné, bon, mi mester tene kuenta kuné, no nesesariamente mi ta papia over e tema ku hende, pero bo a bisa tòg bo ta tene kuenta den su desaroyo i tur hende bo bisa sierto huiswerk, sierto opdrachten pa nan bai hasi, etcetera. E rosa bo trasi ta ken a duna be? Di mi tuin, mi tuin a duna mi. Ah, bo pone mi kore, ik heb een tuintje in mijn hart. Ai. Nair di, Tamaru. ami ta kies juist pa verwerke e so, mi so. Bo ta kies juist pa verwerke bo so? Si, Nair ta bisa. Sí, no, kada kende ta en berdad tin ku verwerk nan kos na nan manera. Awor no por ta asina pasobra ami ta haña ku bo mester verwerk kos tal sierto manera, e no ta bai funshoná. Bo tin ku tene kuenta ku kiko e persona ei ta funshoná aserka dje. Anto esei ta esun ku e parti ku bo tin ku tene kuenta kuné, ku pa un hende ke sana e mester sintié, skuchá i begrepen ku nan a komponé pasobra su hende bin por ehempel ku un malesa pa mester bo ta bin bo ta mira pa sa ah ta koi kèns ta koi ta koi ya kaba bo a pèrdè e hende pasobra bo no ta dun'e e inkonsientemente e no ta sintié respetá anto kalke terapia ku bo bin kuné ora e ta E ta faya. Pasobra e hende no a haña e balor komo ser humano. Anto ku mas hende balorá komo ser humano, bo tin ku tuma e hende serio. Bo ta mira ku bia tambe un hende ta bisa bo, nan ke bai papia riba nan problema, anto promé ku bo kabi papia bo a kuminsá hinka bo problemanan aden. Dus bo no ta skucha mi i ta pone ki ta pasa, mi ta klap dicht. Mi na Hulanda mi ta biba, mi ta klap dicht, mi ta dal sera. Sí. Sí. No tin nada. Pero e mo e e bisa ku bo bisa ni na Hulanda mi ta biba, pero mi ta klap dicht. Bo komo bo ta dal sera, anto ora bo no ta sigui uit bo mes etcetera tampoco no ta bon. Anto p'esei e kos e parti mas importante ku nos tin den nos bida ta un spiel. Nos mester tin e disponibilidad, e bereidwilligheid, e disponibel, e e e bai wak den spiel, pa bo wak bo mes sin ku bo bai den defensa, pa bo bo wak bo mes i admití bo sa, epa, tal i tal kos mi no a hasi bon. Mi ta bisa bo nesesariamente ku bo tin ku admitié, etcetera, pero at least konstatá ku bo ta hasiendo algu ku no ta bon. Ta e úniko manera pa dado momento bo sali afó, anto lòs di e daño ku bo por ta hasi na un otro, pasobra esei tambe ta un ròl. Bon, ya, nan ta bisa tin komo na e karma, tin ora mi sa ki ora ta yega pa kaba serka sierto hende, pero Ya, esei tambe tin, esei tambe tin, ya. Pero Nan ya. ta bisa karma, karma bo ta haña den, karma bo ta haña. Tempu ta eksistí. Nan ta bisa tempu no ta eksistí. Sí, pasobra nan ta bisa tambe karma bo ta haña den e bida aki, pero mi ta mira ke karajo nan e ta kana rònt ta hasi daño, e kon maltratá hende, i nan ta kana rònt ta bula bombon. No Ainda. ku espesial niun hende nada malo, pero. Ainda. Ke men, no, esei. Esei mes tin e dicho, trata bo bisiña òf kiko manera bo ke wòrdu tratá òf no wòrdu ke ku e ta bo ta bo ta kòrd'é? No, ami ta semper ta bisa, hagas bien y no mires a quien. Anto mi sa, anto mi tin bisa, ay, hágame bien entonces. Ata mi ta hasi bien cu mucho amor. Sea, mi ta confiao, si cada mi ta bisti bril bril pa wak ki bo ta hasi. Ate bo mira, awor mi hasi nada malo, esta baina no. Pero awor Rene, un hende nan ta bisa, lachen is gezond, pasobra e ta bon pa bo, pa bo igra. Dikon e harimentu ta bon pa bo igra? Kiko? Dikon e harimentu ta bon pa bo igra? Bo sa ki m'atende? Kiko? Freimentu. No, no. Bo wak? Bo wak? No, mi bisa esei. Mi no tin bisti aprel so mi busca un goor aparaat tambe. Awel, pura, mi mes ta busk'é pa bo. Ok, harimento. Ta konosí ku ora hende ta hari, e ta alegre, e ta kontentu, e kurpa ta produsí sierto hormonasnan ku nan yama endorfinen den e kurpa ku ta pone e kurpa sana, ku tin un helend effect. Endorfina si, dus e tipo di hormon ku ta sana bo etcetera. Dus p'esei ora bo wak e rabiamentu ku e igra, e opuesto ta por ehempel e harimentu, hari hopi etcetera. Anto mester yega asina leu. Televidentes di Pika Pika, esunnan ku ta skucha, bo mester yega asina leu ku bo por hari pa bo mes. Bo manera nan ta bisa dat je kunt om jezelf lachen, bo por hari pa bo mes. Dus bo mester por tolerá ken hasi un chiste etcetera, aunke e tipo di chiste ta duna bo un indikashon kiko ta un grosso ku e persona ta hasi. Sí. Sí, ba, ba duna hende un indirect, indirect. M'a kapishi, m'a kapishi. M'a kapishi, m'a Tur e kosnan ei ta bisa algu di nos mente inkonsiente. Tur e tipo di chistenan ku nos ta hasi, e despues ta bisa bo, ya, ma zo heb ik het niet bedoeld. Bo sa bo, no, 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 no. Basa a sak'é. Awor e kos ta bo mester yega asina leu ku bo amor propio ta asina grandi ku bo ta realisá ni loke un hende bisa bo etcetera e no ta e no ta abo pero e ta loke e persona ei loke e ta mira den bo òf e problema ku e tin ke ta proyektá riba bo. Dus esei, esei mi a siña mi yunan tambe fe chikitu, mi a siña mi nan etcetera por mester na skol ku un onderwijzer un konsundra nan i di ku nan realisá ke problema ei ku e onderwijzer tin un problema anto ta mira riba bo. Dus mi di ku e por ta, ta para kla kama ku mi yu hòmber asina mi di ku por ta e mainta ei òf ayera e no a haña loke ta ke anto awor ke ta bai a rabia riba bo. Dus el a sosodé mi yu na skol, e ta wòrdu zondrá un biaha kiko, el a kuminsá hari pasobra el a pensa ku ku e no a haña loke ta ke e persona, anto el a na sak'é p'e kas atrobe. Pero dus bo tin ku realisá i yega asina leu ku bo tin e pas i e konfiansa interior ku ni si hende yama bo buriku, bo tin ku pensa, hey, kiko ta e buriku den bo ku bo ta mira un buriku den mi? Bo manera di usa e problema, weerleg e problema, pone seka e persona bek. Wanneer vooral ku un persona ku ta rabia, konsumí kada bes etcetera, ta e persona ei tin un problema ku mundo òf loke ta sosodé alrededor. I importante ta pa nos no bai den e fase di husga un hende, pasobra esei tampoko no ta e idea. No ta por husga un hende pa bo yega na e estado di komprendimentu. Ya. Mi sa bo ta komprondé mi. Mi ta komprondé bo perfektamente. Pasobra e momento ku bo bo husga, ke mesun midí ei bo ta wòrdu husgá. Ha. Ami ta gusta filosofia. Pero ta ki spreuk tabata ei den den Bijbel atrobe? Un di e mandamentonan, pa no trata bo próhimo manera bo mes no ke wòrdu tratá? Sí, trata bo próhimo manera bo mes ke wòrdu tratá. Pa desapuntá mi sí. Dikon? A kere bo konosé bo Bijbel, mi ta bini ku un dje koma, un dje e commandments e. Dikon bo kere desapuntá mi? Nunka mi bisa ku. No, pero bo no ta sa, bo no ta sa, bo ta sa e mandamentunan ei. No hasi daño na otro, no hasi kiko, etcetera. Ke bo próhimo manera bo ke bo mes, etcetera, pero. No, stima mi. No, ami ta cambi'é, pasobra mi ta bisa, ya, stima bo próhimo, pero ami promé. Te, bo mira? Sí, pasobra wak, mi tin ku stima mi mes promé, no? Pasobra mi sa, mi sa kiko ora ta stima, kaba pa mi bai stima mi próhimo. Mi por bai stima mi próhimo, anto mi, mi sa kiko ta stima mi mes. Ban serio ke weganan si, shon. Ta wega, ta wega, ta ko serio mi ta papia henter ora. Sí, te sei, ta ko serio. Te sei. Mi tin ku stima mi mes promé kaba pa mi bai stima próhimo. Ta p'esei, ora bo bai buska amor afó bo mester ta kla ku bo tin sufisiente amor ku bo no ta bai dependé di e amor. No, korekto. So ora bo ta bira ta kon Nair yama e kos, suikerverslaafde òf ta suikerverslaving. Suikerverslaving, sí. Sí. Bon, pues. Men, uh, ja, te te kos ke men, uh, ja, nos tin ku kuminsá na amor propio. Anto se ta kuminsá fe na kas, fe ora ku un baby a nase pa e haña e amor ei, e siguransa, etcetera, etcetera, etcetera. En berdad den mi propio kaso mi bisa e promé dos yunan tabata les, e di tres a haña tur e tekortkomingennan ku mi a siña for di e promé dosnan. Ja, ja. Esei ta importante, pero mi ta kere atrobe mas leu ku nos a yega ku bo ta trebe na wak bo mes den spil i atmití ku sierto kos ku bo ta hasi, bo sa, mi ta bisa bo bai atmití na e persona, bai puntra e persona ku mester perdon aki, pero kuminsá na atmití pa bo mes, shit, bo sa, di mas tal i tal kos no tabata bon, laga mi no hasi el mas a lo menos, o laga mi wak e diferente, asina nos por kambia, pasobra si no nos ta keda den e mesun sufrimentu ku di semper. Anto sufrimentu den e mundu aki tin sufisiente ku nan ke hasta parti ku bo sin ku bo a puntra p'e. Awel si, anto atrobe, den e kaso aki kortom, stima bo mes, pero wak den spil, no wak e pafó, wak e paden. Pasobra te paden ta importante, no e pafó. Si, mi sa, pa mi. Nos tin ku kuida. Ma si mi say claramente ora mi sa bo wak e leteke pa cuminsa cu di rimpels ke kone etc. No ta nada, no worry, ma comende esey caba. Ta bo bisa cu di rimpel, mi menciona e palabra. Continua di menciona e palabra, pero ora bo mira, ah mi ta mira yen otro cos etc. Mi ke menta kico mas por tin. Bo mira wenkbrauw, bo mira cabey blanco, bo mira bo consenshi. Bo wak, bo wak, bo wak. Bo mira bo consenshi ta sushi. Poko mo no debe show. No, ke mende ora bo tin ku kuminsá kuida paden, kuida paden. Bo kuminsá fe yòn, e ta dura mas largu atrobe. Wak wak promé na ya no, hendenan hendenan ta tin McDonald ku Kentucky ku Burger King, nan ta yega te shen ai, pero awor aki no mas. Sí, i nos no mester reemplasá e amor i kariño pa yunan. Mi ta komprendé si tin ora pasobra nos ta drùk, nos tin ku traha, finansieramente por ta un problema, tin ora bo sa bo ta yega kas pa trabou kansá, tur nos mayor tin ku traha etcetera. Ku e promé kos ku bo por hasi na hasi na moda e ora e ta duna e yu un tablet, un kos pa e keda ketu laga bo trankil, òf bo dun'é un kos zut òf etcetera. Esei ta un e sosiedat aki ta bayendo mas i mas den direkshon ei. Ta algo ku ya ta eksigí un sierto konsientisashon, pasobra nos no por evitá sierto kambio i ku nos ta bai komportá sierto manera. Ja. Ke men eigenlijk René, kortom, di e programa awenochi over di igra, eigenlijk igra ta un organo masha sensitivo, gevoelig, paso einanan tambe tin tur klase di emoshon. Ya, nan ta kue kurason, pero ya, kurason ta simbolikamente e amor, e kiko tur e kone, pero e e e e parti emoshon ta igra, tòg? Korekto. E parti loke loke ta foral e konsumimentu, rabiamentu, etcetera ta mas ke focus riba e igra. Anto si bo ke balansá e igra ku tin e tarea pa eliminá tur tóksiko, dus tur veneno, tur kos ku tin den bo kurpa etcetera ku e tin ku eliminá nan, ta e igra tin ku hasi trabou ei, anto bo tin ku dun'é e parti ei dor di no ta konsumí, pasobra si no bo konsumí bo rabia tur kos ta hala sera, bo nenda bo ta retené tur kos, bo no ta sak'é, anto juist ora bo ta hari bo ta yuda pa sak'é, pero nogmas yega asina leu ku bo por hari pa bo over di bo mes. Entonces, ku bo por ku un chiste, etcetera. Pasobra si no, mi por hasi e programa aki. Pasobra e kos ei, ya, nos televidentenan ta problema serio. Nan ta pone bo ari. Ok. René, tin algu ku bo kier a bisa nos televidentesnan awenochi, di moda ku bo por bai bai sosegá bo kurpa mental, físiko, dal un komí, relax? Dus loke mi ke bisa hendenan ta pa nan app bo, bisa bo pa bai trankilo ku mi, bo no pone mi rush, nada dje pone etc. App e, app e bis'é. Masha bo. Masha bo. No, Anita, so, alle gekheid op een stok, mi bisa bo, ta un placer pa hasi e e kos aki. Anto pa mi mes tambe e ta un learning experience. I vooral mi sa kada bes ku mi papia sierto kosnan di mi mes tambe, e ta sa pone mi E ta un forma di wak den spiel. E ta un forma di pone mi mes tambe realisa, hepa, mi ta bisa nan cuida nan igra, etcetera, con ekipo, etcetera, pero mi mes tin ora ta haci cierto cos cu ta bay contrari na loke mi ta bisa. Ora enton dor di cada bia bo haci un programa, e ta trece e concientisacion bek, hepa, so pa bo mes tambe bay move. Bo mande? Movecion ta importante. Entonces no solamente para en bisa hendenan bo sa, anto di mes show off kico loke sea, pero kontribuí pa bo mes tambe bai dilanti etcetera. Entonces ta e mihó ehèmpel ku nos por tin etcetera. Korekto, manera un bai bai un un baila, un salsa, un merengue, bachata, ya, ontspan bo mes, no? Anto bo ta beweeg tambe tegelijkertijd i bo haña un poko vitamina pa wowo. Ta hopi hopi kos den. Un ratu, un momento. Sí, e kos precioso ta ku nos ta kai den e trampa, dus naturalmente bo sa bo ta yega, bo ta kansá, bo no tin gana di sali mas, bo ta ki, bo ta preferá kai dilanti televishon, kome un kos zoet pa lanta bo ánimo atrobe, ahí i ahí bamos otra vez. Sí, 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 su Sully Love ta hari su morto aki, abo por mir'é, pero ami sí por mir'é riba mi Ah, telefòn. bo wak e kos, sí, bo wak, bo wak e kos ta bai, abo sí ta mira sierto kos, ami no, ta sa. Ta sa Sully, koe. Sully, skibi, skibi algu lif, awel, skibi algu lif pa René, ya e ora e ta stoy hasi yalurs. Bo, Nair di, yega NL, yega NL pa kaba. Yes. Bo, NL, o Nederland. Ja, bo comprende que me weer, weer ti, weer ti, tambe cuminsa drecha. El a drecha siman pasá, awe ta poco fututus, ay, no, ayera, pero awe el a cuminsa drecha trobe. Dus eh, nos ta verwachten ku, ja, nos, eh, nos su, su eh, weer lo drecha. Dus eh, bo por bini ku eh, bo karson kòrtiku nan show off Tuma un poko vitamina pa wowo a chaki bandanan. No, pero e weer na Hulanda lo keda wisselvallig semper, dus undadamente koke ta cuestion un, un kwestie van planning sinta basa, anto pa nos beba kon sta asi. Ja, wel sí. Aki nan, mami, mami chula di, ban pa bai Soli Love, ban pa bai, bisa algo. Oh, wanneer so, so, Soli Love a koberdiá, of el a pega soño. No, Soli Love ta kijk. Soli Love, skibi algo pa René. Skibi algo great. Di bo kurason pa René, please. Pasobra e ke, e ke mira, e ke lesa esei. Dus, uh, no, uh, um, pa tur hende, tur hende awenochi, ne, wak. Ah, el a manda un corazón pa bo, pero abo no ta mir'é. Abo no ta mir'é. Ok, ok, mi ta kereo, mi ta kereo. Ata pa René, te sei te corazón que ta manda pa bo, pero eh, eh, Facebook no ta mustra e corazón. Ta pesei mi, mi ta haci asina aki pa bo, René. Bo? Hopi danki, hopi danki. Mil amor. Awel si, el a sin, el a sinti el te aya na Kòrsou. Bueno, Suli, danki un bia mas. Eh, Shona, masha masha danki ku a kompañá nos um, awenochi den e programa. Nos tabata un ora mas laat, pero um, nos no ker a keda sin hasi e programa. René promé a bisa mi, ya, ta awor aki e ta sali fo'i Aruba pa yega Kòrsou. Mi di, awèl, ta oké ku bo hasi un ora mas lat, pero atrobe e amor ku René tin i e responsabilidat ku René tin pa ku su siguidoresnan, ta p'esei René ta sinta aki na nan yega fo'i Aruba, Kòrsou, yega kas, bebe un glas ku awa, en kome ainda e di, nada dje eseinan. Mi ke hasi e programa pa nos gitana. Sigur, sigur. Uh, uh, Soli ta manda NL, ke men yega NL pa kaba. Ok, ke men mas duidelijk e kos no por ta. Shunan, mi kier aprovecha bisa mañan anochi mitar y ocho atrobe nos tin Glenn Tram ku e programa Eigen Pad, e donkere kant van de Bijbel, e serie ei E seri ei ta kabando, anto na final, pasobra na fin, fin di e luna aki e seri ta kaba, anto na final Glenn ta bay revelá ken t'esun ku a mata Cristo. Ke men keda pendiente, no bin puntra mi si ta hudiu òf Ta romanonan of ken? Wak bo tin ku wak pasobra e ta splika na plaka chikitu pa bo bai saka bo som. Dus mañan anochi mitar di ocho. Bisa mi Rene. E programa ei ku ta sona mi hopi interesante, e ta keda un kaminda ku bo por wak e bek despues? Semper riba Pika Pika, tur siman. Despues kuater siman Facebook a bira ta verwijder nan, pero nan ta keda riba YouTube. Anto bo por wak riba pantaya grandi tambe, si bo, si bo tin un smart TV. Sí, ok, thanks. O manera ke men bo por sinta iertje wak riba pantaya grandi. All right. Danki. Okay, dus Shonan, wel ora nos ta keda asina, mañan anochi mitar di ocho nos tin Glen Tram ku e programa Eigen Pad. Anto djarason ta pendiente ku ta bini Pika Pika NL, si of no, ku Chel Magdalena. Pero bosan ta tende. Rene, masha masha danki pa bo tempu. Atrobe m'a enjoy un bol, m'a train mi igra. Mi ta spera mi igra ta hopi contento cu bo pasobra m'a hari bastante, rei cu mi gusta hari. Ami semper ta bisa mi ta gusta papia mi disparatenan hari cu haci redu, pasobra e cos ei ta trece enemistad y mal vibracion. Dus mi ke keda den bon vibe, pero mi ta kere mi igra a wordo suficiente di train awenochi cu ya, mi por sigui traha riba dje. Lo mi bay busca paardenthee, paardenbloemthee pa bebe, pasobra ta geen kwaad pa tene bo igra limpi si en dado caso mi tin cu ontvet. Bo comprende? Correcto. Na, Ja. pero ya, nos ta keda asina e ora ei. Anto mi ta tende di bo Rene kiko, ki tema nos ta bay tin pa otro siman. Sí, laga hendenan tambe skibi si nan ke un tema partikular, skibi na tempo, etcetera, nos por bai wak e ora tambe ku nos por skohe e temanan ku nan tin. I preguntanan ku nan tin, bo a bisa riba e parti di igra mes of e kon nan kon sa papia den pasado, nan por manda tur e preguntanan vooraf tambe, of bisa kon nan ta hasié, o kon bo ke hasié, ku nan por manda nan preguntanan aden pa bo, anto nos tin nan. Ok, awel bon, pasobra Reino ta tin un, un pregunta, pero mi kier sa, mi tin ku puntra Reino atrobe ku ta over, ah ya, Reino bisa hooikoorts ta mata nos hendenan aki nana. Hooikoorts, ke men un tema pa otro siman. Kiko nos por hasi pa hooikoorts? Kon nos por hasi? Hooikoorts ta un forma di alergia etcetera, anto bo tin un schot voor de boeg, tin un crema, bon, di di vogel, Bioforce crème, bo por us'é dus hunta e nanishi aden, e ta yuda mainta ora bo sali, e ta yuda yuda controla un tiki. Ok, awel bon. Ok, pasobra e kos ei ta sosode hopi serka nos hendenan mas bien. Korekto. Ok. Wel, e ora ei, nos tin un tema pa otro siman ku Dios su poder. Oh. Yes, bo nota. Masha danki. Anto, um, bosnan tin René su number. Anto cualquier cos, bosnan por um, eh, llama René, bosnan por hasi un consulta, bo por hasiele eh, digital, bo por hasiele digital. Anto, um, Hasi bo konsulta, anto wak e ora ei en kuanto e pagamentu kon esei ta bai, hasi el ku Rene e ora ei. Bon, ta bale la pena. Bon, un bia mas, danki i un felis anochi i un bon siman. Love you! Te awero. Ayo.